yamono abantu baminto nkwani gambo yamore njengoro ku James Ondari na ande Paradiso omo MCA we municipality ya Ugembo lakini nkori gyando bochumbe bwabo machoge chache omwana pastor na ali your excellency obeka chiwiki chierire inye akabeka mariete CCDF agateboire aba pasari lakini chiwiki nye chierire chekite yesukuru no mondo banjire baba baibi your excellency no mondo koro ku Kasongo iga atindi kori gichikura kiagara muranteberi abairi lakini ingo gosaba your excellency buna gwa kore gasingia kibwatana n'abantu ababande bakoro kunga alternative opposition alternative government your excellency moire Kasongonka kiagera abana baito bachandikire bareisi ko batari ko gende sukuru sengencho abwata ababunga abaibi buno yoto bwata machoge chache akoro ko mwana buye pastor moibi bu moiso your excellency otokonya osento nyare ko ira abana esukuru Mbuyamono njenande county secretary ya Jubilee lakini national chairman no ara ngoikara to tambue twensi. Thank you very much. Asante.